a chroeso I bodlediad Sgwrs, lle dwi, Jess Davies, yn sgwrsio efo myfyrwyr, cwnselwyr a phobl adnabyddus am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a iechyd meddwl. Ym mhob pennod, yn ni'n canolbwyntio ar bwnc gwahanol, yn trafod pob math o bethau, o hynna'n ofel I ymdopi gyda newid, ac yn trafod profiadau yn onest ac agored. Rydyn ni'n gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr amrywiol, fel ei bod wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Yn ymuno yn y drafodaeth hefyd, mae nifer o leisiau cyfarwydd o fyd y podlediadau a chryfyngau Cymraeg, a rhai sy'n dylanwadu'n bositif, drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad yw rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod hon, yn ni'n siarad am sut I ymdopi gyda newid. Yn trafod Mae Carys o Mhrifysgol Aberystwyth, yr actores Leah Gaffey a Karen Jones, cwnselwr myfyrwyr grŵp Llandryllo Menai. Croeso cynnes I chi gyd. Diolch. OK, wel, nawn ni just dechrau felly gyda cyflwyniad byr am eich hun. So, Carys, os ydych chi eisiau dechrau, please? Bore da. Dwi'n myfyrwraig yn Mhrifysgol Aberystwyth. Dwi'n astudio astudiaethau cyfieithu cwrs MA ac ar gyfer fy nghwrs isradd astudiais Ffrangeg a Sbaeneg. Nice. Leah, be amdano ti? Haia, Leah dwi yn actores ac yn gyflwynwraig. Nes I astudio yn Goldsmiths dipyn o flynyddoedd yn ôl yn Llundain, a nes I aros yn Llundain am chydig o flynyddoedd, a wedyn nes I symud yn ôl I Gymru tua 9 mlynedd wedyn, a wedi cael lot o newidiadau ar hyd y blynyddoedd, I fod yn onast. Ie, mae fe'n swnio fel lot gallwn ni trafod. Amazing. A Karen, gallwch chi cyflwyno dy hun, please? Hi, Karen ydw I. Dwi'n cwnselydd yn Coleg Menai. Dwi'n gweithio am ers 24 o flynyddoedd a cwnselydd ers 20 mlynedd. Dwi hefyd yn cydweithio gyda rhwydwaith cwnselydd Cymraeg. Wel, croeso cynnes I chi gyd, mae'n gret cael cwmni chi. A y pwnc dyn ni'n trafod yn y pennod hwn ydy newid, sydd yn rhywbeth dwi'n meddwl dyn ni gyd wedi profi, enwedig pam ni siarad amdano symud I prifysgol, mae fe'n rhywbeth sydd really gallu newid bywyd rhywun. Felly, Karen, na I dechrau gyda chi os ydych chi'n iawn. Sut gall newid achosi problemau ynglyn â prifysgol a fel myfyrwyr? Da ni'n gweld dwy beth mewn ffordd, yr effaith emosiynol ac yr effaith practical hefyd o'r newidiadau. A maen nhw'n medru bod yn fawr ofnadwy. A'r peth gorau, da ni'n teimlo, da ni'n trio wneud early intervention I wneud yn siŵr bod pobl yn bontio o ysgol I fyma a fyma wedyn I prifysgol. A pa fath o broblemau gallu codi ynglyn â delio gyda newid? Yn aml iawn, mae myfyrwyr da ni'n cael, bod gynnu nhw ddim cefnogaeth adra, fel bod rei bobl mewn gofal, gadael I ffrindiau'n ysgol. Pennod ydi o mewn ffordd yn bywyd rhywun i'r cychwyn ma. A gobeithio yn y diwedd bod nhw yn dechrau neu ffrindiau, ond da ni mewn dwi'n bod tro'n da ni scaffolding bach ar bobl, jyst cadw nhw'n sydd pan maen nhw'n medru, wedyn pan da ni'n angen nhw, mae'r scaffolding yn dod I ffwrdd, a wedyn maen nhw off wedyn ar ben I hynna. Mae fe'n really bwysig I cael y cefnogaeth na. Felly, Carys, sut brofiad oedd symud I prifysgol I ti? Oedd ti'n teimlo'n barod? Dwi'n credu o'n i'n teimlo'n barod, ond wedyn, pan es I, dwi'n cofio'r wythnos gyntaf, o'n i mor emosiynol ac o'n I ddim yn disgwyl oherwydd o'n i'n meddwl, iawn, dwi'n barod am hyn, dwi'n edrych mlaen, ac oedd yn addasu'r newid na, a dwi wastad I dweud bod y tro gyntaf yw'r anoddach, a wedyn wrth I chi wneud e'n fwy, mae'n dod yn haws, ond ar ôl y wythnos gyntaf, o'n i'n iawn, oedd e jyst addasu, ond I feddwl nôl, 18 mlynedd oed, chi mor ifanc, mae'r disgwyl bod chi'n gadael yn 18 mlynedd oed, beth bynnag a chi'n... o'n i dim ond 2 awr a hanner o gytre, ond o'n i dal yn teimlo y nos gyntaf yna, oedd yn y gweithach, ond edrych nôl nawr, dwi'n mor hapus o'n i wedi wneud mae'n just addasu ar y dechrau, dwi'n credu. Dwi'n siŵr bydd lot o pobl wedi profi hwnna, just y dagrau, a just yn teimlo fel, chi just eisiau mynd gatre I weld mam a dad. Ond wedyn pam ddech chi wedi symud mor bell. Leah, I ti, o chi wedi symud o Cymru I Llundain, so mae hwnna masif, sut brofiad oedd hwnna?
Ia, mhrofiad dwi yn falch nes I gymryd 2 flynedd allan cyn symud I Lundan. Doedd o ddim o ddewis, o'n I just heb gael mewn I lle o'n isio. Ond, pan dwi'n adlewyrchu nôl, oedd y 2 flynedd na yn dda iawn I fi, achos o'n i'n gwybod erbyn hynna ar ôl cael 2 flynedd o feddwl am y peth, oedd o dal yn anodd ar ôl I fi symud. Oedd o dal o'n i'n cael yr emosiynau na noson cyntaf, dwi'n cofio bod fel, be dwi'n neud? Hefyd, I ddim bod yn siarad Cymraeg hefyd. So ti'n chwilio am dy bobl mor sydyn a ti'n gallu. Ac o'n I yn gweld gwahaniaeth yn yr rei oedd yn 18 cymaru efo fi hefyd. Nid pawb, ac o'n I dal ddim yn ofnadwy o eiddfed a annibynnol, ond o'n i'n teimlo just touch bach yn fwy annibynnol ella na rei oedd yn 18. So, ia. 2 flynedd allan, nath o'n neud y tric I fi. Yeah. So Carys, sut nes ti paratoi am y newid na? O'n i di paratoi wrth siarad gyda phobl, o'n i'n mynd adeg Covid, felly o'n i'n edrych ar fel YouTube videos o fel sut I baratoi, a o'n i'n meddwl wedyn, dwi'n barod, ond dwi weithiau meddwl bod chi ddim yn gwybod sut fyddech chi'n teimlo tan bod chi yn y sefyllfa yna, felly Mae'r cyngor yn help a mae'n wych, ond weithiau mae rhaid I chi brofiadu y sefyllfa. A ia, ond byswn i'n dweud siarad â phobl, mae hynna di bod yn rhywbeth really bwysig wrth addasu i'r newid. Ie, siwr o fod. A Leah, ti, falle profiad hollol gwahanol, achos chi di bod yn aros am cwpl o blynyddoedd, so ti'n ysu symud felly gadael teulu tu ôl. O'n i'n methu aros, achos mae'n mor exciting, dydy, ac fel actoras, ia, oedd o mor apelgar be oedd Llundan yn gallu cynnig I fi. A hefyd o'n i'n teimlo fath o'n isio'r sialens o symud I rwla hollol wahanol. A ia, oedd ymdopi efo newid, dwi'n gwybod, os ti di ymdopi efo newid mawr yn ifanc hefyd, rhywbeth, os ti di mynd trwy rhywbeth teuluol fatha'r rhieni'n gwahanu, weithiau mae o yn, a nes I drwy hynna, so weithiau mae symud I ffwrdd yn rhywbeth ti jyst yn gorau neud weithiau, a I fi oedd o yn teimlo fatha, ella, o'n i'n anymwybodol ar y pryd, ella, ond oedd hwnna'n rhan ohono fo, fatha, dwi'n bod, chydig bach o fresh start a mynd I rwla lle, dyna neb yn nabod fi, a dwi'n gwybod, pan ti'n cael dy fagu'n Gogledd Cymru, weithiau ti just isio escape, a weithiau ti isio mynd I rwla lle dydy'r cymuned ddim mor fach. Wel, Karen, ydy y teimlad yma o Leah a Carys sydd wedi profi, yw hwn kind of teimlad ydych chi'n weld lot? Yndi, a fedra I ddeud fy hun hefyd, Leah, o'n i'n 21 yn mynd I prifysgol hefyd I Birmingham I wneud celf, a dwi'n cofio mynd efo suitcase I fyny New Street a meddwl, oh my god, dwi dim syniad, de. Ac o'n i'n hun, ac o'n i'n ofnadwy o shei, ofnadwy. Chwilio wedyn am bobl efo rhywbeth, oedd gynnu ni common interest fel celf o'n i'n neud, wedyn hwfela ma'n cychwyn, ond am bod o'n i'n shei, o'n I weld o'n anodd gwneud ffrindiau, anodd I ymuno grwpiau, a dwi'n meddwl fydra I weld hynna'n rei o'r myfyrwyr dwi'n gweld efo yma, maen nhw mor shei, dwi'n gweld lot o bobl ifanc yn really stryglio. Fydra I ddeall faint o anodd ydi o weithiau, ond yn union be oeddech chdi'n dweud, Carys, ydi siarad efo rhywun, a dwi'n gwybod nes I ddim siarad efo neb pan ni'n brifysgol, nes I just trio ngorau efo pobl ma'n bob man. Be dra'n dweud bod fi wedi mwynhau brifysgol, a nes I ddod yn ôl i'n ysmon yn diwedd, ond mi nath o helpu fi fo hyder, helpu symud fi ymlaen, a dwi'n trio gweld hynna yn y myfyrwyr dwi'n gweld. O'n i'n deud, mae just ytha bod nhw, da ni'n neud lot o grwpiau yma hefyd, I gael bobl at ei gilydd sy'n methu neu ffrindiau, a just methu cwpio. Mae yna heriau yn wedi pam ddech chi'n meddwl am dim just y ffaith bod ni'n symud, ond kind of gwaith ysgol, gwaith prifysgol, mae fe'n rhywbeth hollol newid. Leah, be oedd y heriau chi'n teimlo pryd o'ch chi yn prifysgol? Yr heriau mwyaf nes I wynebu pan nes I symud I Llundan oedd, neu bob dim yn iaith Saesneg yn un peth, nes I weld hwnna chydig bach yn heriol. Dwi'n meddwl ella na coping mechanisms fi efo profi bach o gorbryder efo just pace Llundan a'r holl newid. A ella yn anymwybodol na coping mechanism oedd o, ond dwi'n gwybod
y cyfnod pan o'n i'n brifysgol, oedd yfad, mae'n rhan huge o'r culture. Doedd o byth yn broblam gen i, ond oedd o yn ychwanegu at gorbryder os o'n i'n teimlo fo. Ella ar y pryd, do'n i'n teimlo dyna oedd ond do'n i ddim wastad yn teimlo fatha bod fi'n rili gwrando ar yng nghorff a bod fi'n rili gwrando ar be oedd yn mynd ymlaen a be oedd yr emosiynau. Ella oedd yr newid yn gallu bod mor overwhelming a wedyn oedd chdi ddim rili'n gwachod ar ôl dy hun mor dda be wyt ti yn dy 30au. Fyswn ni wedi buddio o gael mwy o bontio yn mynd ymlaen a fel o'ch di'n dweud Karen fatha ella profi chdi bach mwy o hwnna yn chweched dosbarth y pontio na. Do'n am gymaint o gwnsela, do'n am gymaint o siarad am iechyd meddwl chwaith. Dwi'n meddwl o'n i'n lwcus o gen i fi ffrindiau rili da. Nes i ffeindio pobl oedd yn dallt fi a ella o'n chydig bach o trauma bonding wedi mynd ymlaen achos bod fi o'r diwedd wedi dod o hyd i bobl oedd efo'r rhieni oedd wedi gwahanu. Mae weithiau ti jyst angen ffeindio dy bobl a dyna nes i wneud yn brifysgol mwy na ddim byd. Oedden nhw helpu fi drwy gymaint a ti'n ffeindio dy deulu newydd pan ti'n mynd i brifysgol a mae hwnna yn help mawr tag at delio fo'r newid na. Na, mae fe'n pwynt rili pwerus, a fi'n meddwl yr kind of byd na o yfed, mae hwnna'n rhywbeth masif yn lun â prifysgol, pan dych chi'n mynd mas freshers, dych chi'n teimlo dyna sut dych chi'n cwrdd â pobl newydd, a wedyn chi just yn yfed i siarad i pobl yn wedi, os ydych chi'n teimlo bach yn swil, and then the next day chi'n cael fel y BFA yna, a ydych chi ddim eisiau weld pobl, a dyddiau yma, wrth gwrs, mae pob dim ar y cyfryngau cymdeithasol, so mae hwnna kind of yn mynd tuag at yr teimlad na, teimlo anxious, dim eisiau check out y ffôn di, y cyfryngau ti. Carys, ydy hwnna'n rhywbeth ydych chi gallu unieithu gyda? Yn bendant. O'n i'n teimlo ar ôl adeg Covid, o'n i moyn dweud i bopeth. O'n i byth moyn dweud na oherwydd oedd na bach o fel FOMO, o'n i'n teimlo fel oedd rhaid i fi wneud popeth, oedd rhaid i fi mynd mas i bob peth oedd yn mynd ymlaen yn ystod freshers. Ac o'n i hefyd moyn gweithio'n galed fyd, felly y her fwyaf oedd ffeindio'r cydbwysedd oherwydd o'n i yn bendant yn gwneud gormod yn y flwyddyn cyntaf a'r ail flwyddyn, oherwydd o'n i'n ymdopi dystraen y brifysgol hefyd fyd. O'n i'n mynd mas ar un llaw o'n i wedi cwrdd â ffrindiau gwych fel yn freshers y pobl o'n i wedi cwrdd yn y flwyddyn cyntaf. Dwi'n byw da nawr a dwi dal yn ffrindiau da'r merched o'n i'n byw da, o'n i mor hapus yn y flwyddyn cyntaf. A wedyn o'n i'n teimlo fel y newid i'r ail flwyddyn yn galed oherwydd oedd gwaith yn fwy anodd ac wedyn o'n i just ddim yn gwybod sut i cydbwyso, ddim yn gwybod, ac o'n i'n weithiau blaenoriaethu ffrindiau oedd e just oherwydd o'n i moyn just dweud ond dylse fi di ystyried pwy oedd fy mhobl a edrych nôl ac hynna beth oedd yn wych am fy mlwyddyn tramor. O'n i di mynd tramor ac o'n i wir di ystyried beth yw fel fy priorities, beth ydw i moyn wneud yn bywyd, ac o'n i ddim yn gweithio mor galed wedyn, o'n i ddim yn dweud i bopeth, o'n i'n prioritiso wedyn fy ffrindiau a fi fy hun oherwydd o'n i just, fel o'n i'n dweud, o'n i just yn dweud i bopeth. Nawr dwi'n teimlo'n fwy settled, dwi'n gwybod o dim angen dweud i bopeth, mae rhaid ffeindio'r cydbwysedd, mae'n mor galed, mae'n y peth anoddach. Mae fe yn lot, ydyn ni'n siarad amdano newid fel, really amdano just yn symud am y tro cyntaf, ond actually mae'r newid na yn cymryd, it happens trwy'r amser yn luna fel ydych chi'n dweud yr ail blynedd, y trydydd blynedd a gyda gwaith a ffeindio ffrindiau newid, falle ydych chi efo swydd wedyn i cael bach o arian, so mae newid yn digwydd trwy'r amser, mae rhaid i ni ymdopi gyda hwnna. Karen, ydy hwn yn rhywbeth ydych chi'n weld lot y myfyrwyr ydych chi'n weithio efo? Yndi, a trio ffitio iawn, Ytha'r plesio ma wedyn ytha ti'n sôn a just dweud, ma mor anodd. Dwi'n meddwl bod o'n anodd bod yn person ifanc rwan fwy na oedd o. Heriau gwahanol a heriau dwi yn gweld ytha'r effeithiau ar ôl y Covid ytha ti'n sôn am. Ond trio ytha normalisio fo rili, da ni iddyn nhw, ti'n gwybod, bod nhw'n neud ffrindiau'n slo bach a bod chdi'n mynd gorfod deud ond yr peth popularity ma sydd yn mwy anodd. Ac wrth gwrs efo social media a ballu, ond swn i'n dweud bod iechyd meddwl yn rhywbeth
ofnadwy o ddwys ar y funud sy'n dod drwadd i ni a trio cefnogi pobl efo hynna, a wedyn ar ben yr iechyd meddwl gyda chdi wedyn trosglwyddo i brifysgol, a mae'n heriol ofnadwy. Pa fath oes gennych chi unrhyw examples ynglyn â pobl sydd yn delio gyda iechyd meddwl, ydy e fel yn teimlo'n really swil, anxiety, depression, pa fath o examples dych chi'n weld? Lot o trauma hefyd just gymaint o newidiadau mewn teuluoedd hefyd. Wrth gwrs mae lot o bobl wedi colli bobl yn adra Covid. So da ni'n cael lot o bobl ifanc sydd mewn gofal yma, sydd wedi colli rieni, a mae gynnyn nhw neb. So yn aml iawn yn meddwl, wel, pwy sy'n bedi dy support systems di. So os gynnyn nhw ddim support systems adra, maen nhw'n dod i'r coleg i drio cael nhw'n fyma. Wrth gwrs wedyn yr alcohol, cyffuria, a maen nhw'n troi i bethau gwahanol i drio gael fatha buzz. Mae o wedi newid, swn i'n deud y flwyddyn yma di'r gweithfa da ni rioed wedi gael ar iechyd meddwl. Ond da ni'n just yma, da ni'n deud, da ni'n agored, mae gennym ni pethau fel, yn deud, gweithdy, un, a gennym ni pethau fel amser i siarad. So da ni yn trio i annog bobl i siarad, cos hwnna di'r cam gyntaf dwi'n meddwl, a mae mor anodd i ofyn am help. So da ni'n trio normaleiddio hwnna os fedra ni. Gosh, fi'n dangos oedran fi nawr, ond fi'n cofio pryd o'n i yn prifysgol, oedd neb yn siarad amdano iechyd meddwl, oedd neb yn dweud, os ydych chi ddim yn teimlo'n dda, mynd i'r cwnsler, o'n i ddim yn gwybod lle oedd y cwnsler, sut i cysylltu efo nhw, oedd e just dim yn rhywbeth o'n i really yn trafod, oedd yn teimlo bach fel tabw ynglyn â iechyd meddwl yn prifysgol, sydd pan ydych chi'n dweud mae'n swnio bach yn bonkers, achos fel ni wedi bod yn siarad, ni yn ymdopi gyda llwyth o newid, fel person really ifanc, wy'n symud am y tro cyntaf, neu'n cwrdd pobl newydd, dechrau cwrs newydd. So mae fe'n really bwysig i cael yr cefnogaeth na, ac fel dyn ni wedi sôn, mae pethau gallu codi sydd yna yn ysgwyl, dyn ni ddim yn meddwl mae fe'n mynd i codi yn prifysgol, ni ddim di paratoi amdano fe. So, Carys, oedd na sefyllfa anusgwyl wedi codi pryd o'ch chi yn prifysgol, lle oedd rhaid i chi delio gyda rhywbeth yn ystod prifysgol, ac os sut nes ti ymdopi gyda hwnna? Dwi'n credu fel y peth anoddach oedd pan oedd pobl o fy nheulu wedi marw, ac oedd y ffordd o'n i'n cael y gwybodaeth oedd dros y ffôn, a oedd hyn wedi digwydd tair gwaith, ac oedd hyn o tro gyntaf i fi mynd trwy'r griff, a ma fe gyd just dim yr un fath o gysur. Enghraifft, o'n i di yn anffodus colli fy nghefnithr, oedd e'n just adeg mor anusgwyl oherwydd o'n i ddim yn... oedd hyn wedi digwydd blwyddyn diwetha, oedd just y galwad ffôn na, ac o'n i ddim yn... o'n i just mewn sioc, a wedyn o'n i ddim teulu i gael y gymorth. Ac just delio dy bywyd prifysgol a wedyn gyda galar, oedd e'n mor anodd, ond dwi hefyd yn meddwl o'n i'n lwcus iawn i gael ffrindiau da o gwmpas, a oedd gen i'r cymorth, ond weithiau mae'n odd oherwydd pan ti'n meddwl am cael y newyddion, dylsech chi fod gyda'ch teulu, a oedd e'n adeg really galed i just, yn y brifysgol bys ti ddim moyn clywed y newyddion, oedd e just yn, oedd rhywbeth fel yna'n really anusgwyl ac yn anodd i brosesu, yn ymwedig pan oedd rhaid i mi dal mynd i brifysgol, dal astudio, oedd hi'n anodd. Wel diolch yn rhannu, fi'n siŵr oedd hwnna'n rhywbeth really galed i mynd trwyddo, a fel dych chi'n dweud, dyn ni ddim yn paratoi am cael newyddion fel na, enwedig pan dych chi'n meddwl amdano fel ysgol ac canolbwyntio ar pethau gwahanol, ni mor ifanc i cael newyddion fel na. Karen, pa fath o cymorth ydych chi'n rhoi i myfyrwyr sydd yn mynd trwyddo rhywbeth fel hyn? Wel, efo'r collad, da ni'n medru cynnig sesiynau wrth gwrs o cwnsela, weithiau y dipyn bach hirach na'r arfer, a da ni'n just gobeithio fysa nhw'n dod ato ni. Dwi'n gwybod, Carys, fysa chdi wedi bod yn gyffyrddus gofyn am help, ond so di rywun ddim yn teimlo ar ben ei hunan, ynde? Ac yn aml iawn efo collad, yda ni yn teimlo'n unig.
a ddim yn gwybod ffordd i droi. A pan wyt ti'n ifanc, mae'r collad gyntaf, waw, mae o'n huge yndi. A'r teimladau, trio sbio lle mae'r teimladau, mae lle mae'n iawn i galaru, mae'n iawn i deimlo'n drist, a trio just cadw nhw eto i bod gynnu nhw rhywun i siarad efo bob wsos efo fi ella, neu pwy bynnag y cwnselydd yn yr ardal. A mae'r rŵtín am medru helpu. A fydden nhw'n dweud, diolch byth, o'n i'n gwybod bod fi'n gweld chdi dy llun. So o'n i'n medru dal fy hun dros y weekend i weld chdi. Ydyn mae hynna medru helpu bod ni yma iddyn nhw. Ac eto wedyn, da ni'n cael trefn a strwythyr ar dipyn bach o fywyd yn gwybod, gen fi rhywun i siarad efo. So dwi'n meddwl bod hynna'n yn helpu. A thach chdi'n dweud, mae yna newidiadau da ni'n gwybod sy'n dod, a mae yna newidiadau annisgwyl. A dwi'n meddwl yr ei annisgwyl sydd yn effeithio ni mwy, am bod da ni'n gwybod be i wneud nac dan. Yn bendant. Leah, be amdanoch chi? Oedd rhaid i chi delio gyda unrhyw sefyllfa annisgwyl nath codi yn amser prifysgol? Oedd na broblema teuluol nes i fynd drwyddo nhw. A oedd hynna yn eitha annisgwyl. Ddim colli neb, ond oedd yn teimlo fatha collad ar yr un pryd. Nes i fynd drwy'r beth reit bersonol o fan had. A really nes i ddim prosesu hwnna ar y pryd, a nes i ddim siarad efo rhywun. A wedyn mae hwnna'n cael effaith arna chdi fel oedolyn, a wwan dwi'n delio efo'r effaith yna. Ar y pryd, o'n i ddim yn compassionate iawn efo'n hun, o'n i just yn delio efo mewn ffordd eitha calad. Lle rwan, dwi'n edrych yn ôl, a dwi'n mor falch bod fi yn ofnadwy o barod a willing i wneud y gwaith ar fi'n hun. Ond really, mi fysa di bod yn dda os o'n i di bod yn siarad efo conselydd ar yr adag yna. Oedd hwnna rôl brifysgol hefyd. A dwi'n meddwl bod hwnna yn newid mawr ydi dod allan o brifysgol, a dwi'n meddwl bod yna ddigon o siarad am hwnna, achos dyna lle nes i, dwi'n teimlo fatha dyna lle nes i gael yn effeithio fwyaf, achos ella'r profiad teuluol yn wedi mynd trw, wedyn dod allan o brifysgol, gorau neud pres yn hun, ddim cael pres cyn y llywodraeth ddim mwy, a bod yn llawrydd, bod yn actor, oedd hwnna'n rili anodd, a wedyn bod mewn dinas sydd yn ddrud iawn i aros yn hi. Dwi'n gwybod sut nes i fanage o gyda fi tea 6 job ar un pryd, ar unwaith, a o'n i'n grafftio go iawn, a dyna sut o'n i just yn copio, ond rwan dwi'n gwneud y gwaith ar yr effaith nath hwnna gael i fi yr amser yna, a dwi'n falch bod fi'n neud o, ond sa chdi yn meddwl ella bod, dwi ddim byth yn rhy hwyr i neu unrhyw waith ar dy hun, ond dwi'n meddwl bod o yn really pwysig, bod na bwyslais ar bod na rhywun i siarad efo, ond unwaith ti'n gadael brifysgol, a ti'n gadael ti ddim efo y gefnogaeth yna, doedd o ddim gymaint pan o'n i'n brifysgol be bynnag, doedd o ddim gymaint sôn am iechyd meddwl fel nes di dde, Jess, da ni sort of yr un oed, ond mae o'n cael effaith huge arna chdi, ti ddim yn sylwi ar yr adag yna, a wedyn ti'n teimlo ar ôl dod o brifysgol, ti'n oedolyn, a ti ddim, ti'n meddwl, dyma fo, wan, dwi'n gorau bod yn annibynnol, dwi'n gorau gwachod ar ôl yn hyn, a dwi'n gorau dibynnu ar fi'n hyn. Dim ond rwan, ar ôl cyrraedd 30, dwi'n gwybod sut i ofyn am help. Do'n i ddim yn gwybod sut i ofyn am help. Hefyd, o'n i'n gwybod bod fi'n cael gofyn am help, o'n i just ddim yn bod fi'n gorau delio fo fi'n hun. Problem fi ydi o, mae rai fi sortio fo. Lle rwan dwi'n gweld gymaint o fydd, a mae'r pŵer, ti'n deimlo pan ti'n gofyn am help, mae'n amazing, a mae pobl yn barod i helpu chdi. A mae'r help allan yna, ond ti'n gorau bod yn barod amdano fo, ti'n gorau bod yn barod i ofyn am yr help, a weithiau mae just yn cymryd bach mwy o amser. Ond swn i'n licio sy'n rhywun di deitha fi, mae o'n iawn i ofyn am help pan ti angen o. Yn bendant, a fi'n meddwl dyn ni wastad yn anghofio bod mae pawb arall yn mynd trwy yr un peth. Ni gyd yn falle symud i prifysgol, symud i dre newydd, neu ni wedi gadael prifysgol. Fel ydych chi'n dweud, mae'r adeg na yn gallu bod yn adeg really ofnus, achos i fi, o'n i wedi symud nôl i Aberystwyth achos ni ddim efo swydd sy'n gallu talu, fel ydych chi'n dweud, i aros yn Caerdydd, symud nôl efo rhieni, teimlo bach fel failure, teimlo fel, be sy'n nesaf nawr, achos pam ydych chi'n prifysgol, chi'n gwybod be sy'n nesaf, achos chi efo 3 blynedd gyda gwaith, gyda bethau i wneud, gyda ffrindiau chi, a wedyn, oedd gyd o ffrindiau fi wedi symud nôl i Lloegr, o'n i'n byw gyda, a wedyn, o'n i ddim efo gwaith i wneud yn prifysgol, dim efo arian yn dod mewn, a mae hwnna gallu bod yn newid
newid really ofnus a newid lle ydych chi'n teimlo fel, lle dwi'n mynd nesa, a o'n i bach fel chi, Leah, o'n i ddim yn gofyn am help, achos chi'n teimlo bach fel, fi'n adolyn nawr, mae rhaid i fi mynd trwy hwn ar ben fy hun. Ac mae fe'n, rhywbeth fel dych chi'n dweud, ni ddim really yn siarad amdano lot. So Karen, ni wedi sôn really amdano myfyrwyr yn dechrau prifysgol a mynd trwy prifysgol, ond be amdano pan mae myfyrwyr yn gadael prifysgol? Pa fath o effaith dych chi'n weld? Wel, mi wneith dipyn dod yn ôl wedyn i'r coleg i wneud cyrsiau gwahanol. Be dwi'n weld ydy, mae lot o bobl yn ffendio bod mewn coleg neu prifysgol rhyw fath o bybl bach. Ydych chi'n dweud wedyn munud wyt ti'n mynd allan i'r byd a ti'n meddwl, waw, fedra i'n neud efo hyn. So da ni'n gweld nhw'n dod yn ôl. Ond dwi'n meddwl oes a lot o gefnogaeth i baratoi bobl am be sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Dwi'n meddwl mae hwnna ddipyn bach o niche, dwi'n meddwl. Da ni'n neud y camau mae gyd tydan. Ond dwi'n deall lle Leah yn deud efo, mae mor anodd cael bobl i ddeud mae'n iawn i ofyn am help a gofyn am help, a da ni'n really trio yn gorau i wneud rhyw bach o ymyrraeth cynnar y fyma, cos da ni'n cael bobl yn cychwyn coleg yn 16, ond da ni yn hefyd yn cael 14 a 16 yn dod i coleg, a da ni'n trio o'r cychwyn i ddeud, os ti'n poeni am rhywbeth, jyst hyd i siarad efo rhywun, mond os ydy o'n sgwrs yn y lle gynta, yn lle da chdi'n deud, wyt ti'n just reid o dan y dŵr, dwi ddeud, ydy mae'n bobio fyny'r top, dydy pan da ni'n dyn hun, a mae o'n just dod yn ôl. So be fydden ni'n neud rili di paratoi ydy mynd o coleg i prifysgol, a wedyn, os ydyn nhw'n dod yn ôl, da ni'n mynd gweld llawer o'n nhw wedyn pan maen nhw'n gorffan prifysgol. Mae fe'n newid hollol gwahanol. Ac dwi eisiau symud ymlaen, really, i trafod y grwpiau a ffeindio, fel ni wedi sôn am, y cefnogaeth na, achos mae cael rhywun i troi at pam dych chi'n teimlo bach yn anxious neu eisiau bach o help gallu wneud anferth o gwahaniaeth yn bywyd rhywun. Felly, Carys, pwy wyt ti'n dibynnu ar yn ystod y degau o newid? Fy nheulu a fy ffrindiau, maen nhw wedi bod yn wych, a dwi'n credu weithiau pan chi'n mynd trwy pethau, chi hefyd yn gwybod pwy yw eich ffrindiau. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, mae'n anodd pan chi yn dweud i bopeth a chi efo llwyth o ffrindiau, ond dim ond pan ti'n mynd trwy bethau anodd yn bywyd, ti'n gweld pwy sy'n yna i roi'r gymorth. A dwi wedi bod mor lwcus i gael fy nheulu a fy ffrindiau sy'n roi'r cymorth, ond dwi hefyd yn meddwl i gael darlithwyr yn y brifysgol, felly yn fy sefyllfa i gael tiwtor personol, falle bod chi'n gallu esbonio os mae yna, a hynna pan mae'n bwysig i gael rhyw fath o ymddiried yn ddyn nhw, a mae hynna'n gallu bod yn galed mewn rhai prifysgolion o rhai cyrsau. Dwi wedi bod yn eitha lwcus i gael y gymorth na, ond yn bendant fy nheulu a fy ffrindiau. Mae'n really bwysig i cael y cymorth na. A Leah, chi di sôn amdano faint mor bwysig oedd i ffeindio eich pobl yn prifysgol, mynd mas i ffeindio grwpiau, kind of societies, so sut nes ti'n neud hwnna? O'n i'n arfer chwarae lot o hoci pan o'n i yn coleg chwechad, a o'n i byth yn meddwl na mewn coleg fel Goldsmiths, swn i'n ffeindio tîm hoci, ond mi oedd na. Nes i ymuno fo hwnna, a wedyn digwydd bod hwnna fel just dipyn ohono ni yn yr criw drama, achos drama nes i astudio. A wedyn, oedd o'n lyflu, oedd o ddim yn rhy serious, ond oedd hwnna'n, o'n i'n really lwcus o ffeindio hwnna, achos oedd o'n wbath, oedd yn rhan o rwtîn fi'n brifysgol, fatha oedd ni'n mynd ar nos ferchar, cael swpar yn yr tafarn leol, oedd ni gyd yn cael tai, oedd ni gyd yn treinio, oedd ni gyd efo'r gêm ar y ddysadwn neu be bynnag, ac oedd hwnna'n helpu chdi ffeindio pobl, cael rhywbeth cyson, hefyd, ymarfer corff, oedd o yr unig ymarfer corff o'n i'n neud. Oedd o am ddim, oedd o'n rhywbeth rili rhad i neud, achos dwi'n meddwl nes i gael rhyw fath o gym membership oedd yn eitha rhad oedd y brifysgol yn gallu cynnig. Ond
gennych chi accountability mewn tîm, does mae rhaid chdi droi fyny. Ac oedd hwnna yn sicr yn helpu fi a'n iechyd meddwl i, ac oedd o'n hwyl hefyd, a hefyd oedd o'n rhywbeth hollol wahanol i'r cwrs o'n i'n neud. A oedd o'n just yn teimlo fatha, cool, dwi dal yn neud rhywbeth dwi'n rili fwynhau, a o'n i byth yn meddwl swn i wedi neud chwarae hoci yn brifysgol mewn lle fath o Goldsmiths. O'n i yn gwneud y mwyaf, o'n i'n really lwcus, nes i ffeindio ffrind oedd yn really dam ffeindio bargeinion tocynna theatr yn Llundain. Oedd o'n wych am applaio am fel 5 pint am docyn, fe 30 goelo, so chdi probably methu cael hynna rwan. Ond oedden ni'n, unwaith o student loan i ddod mewn, oedden ni fatha applaio am tocynna tymor y national, ac oedden nhw fel 5 pint i students. So trio ffeindio yr bargeinio na i students, a dwi'n rili gobeithio bod yna bethau fel dal yn bodoli. Ac oedd hwnna, o'n i'n teimlo'n rili eitha cultured, ac o'n i'n teimlo dwi'n gwneud y mwyaf, dwi'n mynd reit i ganol Llundain, dwi'n mynd i South Bank, dwi'n yn National. A wedyn drwy hynna wedyn, nes i actually weithio i'r National, nes i weithio yn y bar am flynyddoedd, wedyn nes i rywsyd bympio mewn i rhywun o'n i wedi sgwennu treithawd hir fi ar, mae hi'n fatha theatre practitioner, wedyn nes i gyfarfod hi, a wedyn nes i weithio efo hi wedyn am 6 mlynedd ar ôl gadael brifysgol. So, just gwneud y mwyaf o lle wyt ti, a dwi'n meddwl o'n i'n lwcus efo hwnna, o'n i wedi rywsyd just landio mewn prifysgol oedd efo cymuned reit fach, doedd na ddim gormod o bobl yna. So doedd o ddim yn rhy overwhelming, o'ch ti'n nabod pobl, oedd chdi'n gweld yr un pobl yn teimlo fatha cymuned, ac oedd hwnna wedi bod yn help mawr i fi hefyd. Ie, mae fe mor bwysig i ffeindio'ch chwyned, ac nawr fel ydych chi'n dweud, mae yna llwyth o grwpiau a societies a pob dim gweithgareddau gallech chi mynd i ffeindio pobl, a dim just rhaid mynd fel nes i mas yn freshers, basically, pob diwrnod yr wythnos. Ond dyn ni wedi bod yn sôn am newid fel rhywbeth falle eitha ofnus, a falle gallu bod yn eitha negyddol, ond actually mae newid gallu bod yn rhywbeth really positif ac cyfle, fel ni wedi sôn really, i dechrau fresh neu trio rhywbeth newydd. Felly Carys, oed ti wedi delio gyda y sefyllfa lle wnaeth newid troi mewn i gyfle positif i ti? Byswn ni dweud symud i'r brifysgol, mae hynny wedi bod yn wir yn positif, o'n i wedi ffeindio llwyth o ffrindiau. Ie, dwi'n teimlo bod dwi wedi ffeindio'r cydbwysedd wrth profi'r newid, a mae wedi bod y peth gorau, dwi'n credu. Yeah. Oh, amazing. Mae hwnna'n grêt i glywed. A fel ydych chi'n dweud, mae'n amazing i mynd yn tramor a just newid hollol gwahanol, ond actually just gwythio chi mas o comfort zone chi, really. Ac Leah, be amdano chi, sut mae newid wedi agor drysiau i chi yn dy gyrfa fel actores? Mae'n rhywbeth ti'n gorfod bod yn dda am wneud fel actor. A rwan dwi'n trio, dwi wedi symud i'r gogledd a ers mis Ebrill, a mae hwnna wedi bod yn newid mawr i fi ar ôl byw mewn dinas mor hir. A mae'n bwysig cymryd amser pan mae newid yn digwydd. Mae'n cymryd amser i ddelio efo'r newid. A does dim rhaid newid bob dim ar unwaith. Mae gen ti hawl gymryd amser efo penderfyniadau. A ia, dyna lle dwi arni fo newid. Dwi'n meddwl bod o'n bwnc mor dda, a ma' na newid yn digwydd bob un dydd bron. Ti'n teimlo dy hyn yn newid. Ie, mae fe really bwysig, a fi'n meddwl mae fe'n rhywbeth really pwerus i dweud, y ffaith bod os ydych chi'n neud rhywbeth a ddim yn mynd fel ydych chi eisiau, chi dal fel un step mwy agos i be ydych chi eisiau. Ti'n meddwl ynglyn â, if the change doesn't go well, chi dal ar yr path na i trio kind of reach your goals. So yeah, mae fe'n rhywbeth really pwerus. Ac Karen, just yn troi ato chi, sut gall pobl ail-fframio newid fel cyfle, a dim just fel rhywbeth falle perygl neu bach yn ofnus? Dwi'n meddwl, dwi'n ddim ffordd cywir o ddelio fo newid. Ac ella bod ni rei pwysau yn hynna ni ddeud, wel, dwi'n gorfod wneud o'r ffordd yma. Embraceio fo, really. Mae'n hawdd i fi ddweud hynna yndi pan mae'r newid di bod, because be ti ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd ydy beth sy'n neud ni'n ofnus. Ac da ni'n gwybod yn y diwedd, mae pethau yn gweithio allan hefo amser, ond i bidio tynnu pwysau, gweld pethau'n tymor byr i gychwyn efo, dim fatha meddwl, waw, dwi'n gorfod wneud y pethau mae'n gyd. Just the short-term goals ma, a ti'n i chdi wybod wyt ti di setlio
A mae o just am adeiladu'r resilience ma. Yn bendant. A pa fath o help sy'n mas na i myfyrwyr yn lun a cwnselydd yn brifysgol? Da ni'n gweithio'n agos yn yr rhwydwaith wrth gwrs efo y prifysgolion hefyd, a prifysgolion Cymraeg. So eto, da ni'n medru pontio rhwng yn gilydd fela a deud wrth myfyrwyr yma sy'n mynd i prifysgolion, sbia beth sy'n ar gael yn y prifysgol, yr un teip o beth a da ni'n neud, ond fwy, really, mae yna lot fwy o grwpia. Da chdi'n dweud mae'r ffair y glas yn lot mwy, mae bob dim yn fwy, dydy. Ond dwi'n meddwl bod coleg yn rhaid dipyn bach o fatha foundation bach i adeiladu hyder, i adeiladu sut i neu ffrindiau a be sydd i ddod nesaf. So da ni yn paratoi nhw mwyn hynna. Ond y cychwyn ydi o gyntaf, dwi'n meddwl, reit o'r cychwyn, mae'n iawn i ofyn am help. A dyna da ni'n annog o'r diwrnod gyntaf a diwrnod da ni'n gael ystaf blasu. So mae myfyrwyr i gyd yn dod i fewn cyn i coleg gychwyn. Da ni'n neud early intervention a hinia sydd eto hefo sydd i datgalu problemau iechyd meddwl. Da ni weld nhw. Maen nhw'n gweld fi cyn cychwyn. Mae hynna medru bod yn helpu. Yn bendant. Dwi'n meddwl mae hwnna'n lle rili dda i bennu y pennod. Mae'n iawn i gofyn am help. Mae wedi bod yn sgwrs rili diddorol. Ni wedi sôn amdano newid ac y ffaith bod mae fe gallu bod yn rhywbeth rili ofnus, yn wedi pam dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n ymlaen neu yn cael y sefyllfa yn ysgol yn codi. Ond actually, os dyn ni'n gwthio ein hun mas o comfort zone ni, mae newid gallu bod yn rhywbeth rili positif hefyd. So diolch yn fawr iawn i gyd o gwestiwn fi am y podlediad ma, Leah Carys, ac hefyd i cwnselydd Karen Jones. Diolch unwaith eto i'r gwestiwn heddiw, Leah Carys, a diolch i'n cwnselydd Karen Jones. Cofiwch chi fynd at wefan myv.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Just Davies ydw i ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Mhrifysgol Bangor, Mhrifysgol Aberystwyth a Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennir sgwrs gan y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil. Tan y tro nesa, ta!